Mangpa na laisei te tan che ba ding bol bol ta hen. Tunin, i unau teu, Dinsonvang le Dinngaithing te, kitengsah dingin, kitena dingin, han lai in, ni bang jal hi, ha bang jal hi, khat te, lai te na ta in, tua na, alem louna um le, local te, tengsah ding, che hi na a, tu tan che la bang ma um lou che, tuni hi, amau kitengsah ding na, han kom le, tuna mipi te, tuni ba hi ti, kang pom ma, kang pom ma sat panin. Tunin, le tu da kal tam unau te, Dinsonvang le Dinngaithing te, Pathen dan bang jel a, le han kom thu, dan bang jel a, kitengsah dingin tunin pai khom tauva. Pathen in, kitena hi amai mai a asem ahi sia, umje nei tah a asem ahi na dungjuiyin. Pathen in, tunin, eima gongkal bang dungjuiyin. I Mangpa Jesun jong, leitunga kitena te na pa toh in kana pua a, kitena te na pa toh in tua na, Pathen hina te sutna um bangin. Tunin jong Mangpa Jesu Christ, eite, moulop koi, kitensahna a pang dingin amasa in che masa u ahi. Tua jeh in kinunna hi mobol thop thop ding hi, khat tong dan ahi sia. Thungetna le Pathen jong koma bol jel ko, Pathen kitahna le hantung te kitahna ahi ti hi, masa in hi pa in. Huchangin, Pathen in mihingte kitenna hi ana sem a, tua kitenna asem jeh te hi, tapang te hi, khatna a, nupa ko, adam khom sungkua um khom ding le, lungngai ding le, kipah nia kihamon tua a, kipapi tua a, um thei ding uva Pathen in hi, nu le pa ana sem ahi, nu le pa ana kitensah ahi. Pathen in asuhseng a, aman apuihoi theina dinga Mangpan kitenna ana sem ahi. Hilouva, ta le naote anei uva, Pathen goltohna tanga, tua mi tate naote Pathen loupina dinga, Mangpa Jesu Christ theina lama le, hattom kibulphuhna le, hattom ginna lama, apuihoi theina dinguva Mangpan kitenna ana sem ahi. Tunin tambanga kiten dingin, i unaupa u Dinsonvang le i unaunu Dinngaithing ten, tunin i bia in sem tou te, amu ta hi. Amaute chu Mangpa loupina chang hen lang, tuna assembly hall te jouse a, Mangpa thupina chu la nai ta hen. Mangpa mai mai. Apuna kipasah jou tan chiang a nangman hung kai dingin, na panpina dingin Mangpa Jesu min in kathum ahi. Amen. Tun, te, ani mo le. Tuin nani keu kahin nahiu hi. Langlou dinga kol bangma sia, theilou dinga kol jong bangma si. Mangpa Jesu ti hi. Tunua kahung cheng ama kadin. Kol um le jong kilang thou thou ding ahi. Tua jeh in tuin Pathen min nakinunna diuva alemlouna aum le loma le loma nakiphot kit diu ahi. Tua jeh in, Dinsonvang, Pathen in kanglung ahi. Nakinunpi ding, Dinngai Chingkung a, tua nakitenna dinga, alemlouna aum le nangma nakiphot ding, alemlouna aum e. Kei, Dinsonvang le Dinngaiching, Pathen mina kakinunna diu alemlou Ale, Kimaiching, Pathen masanga, mite masanga, Ginlian, Ginsonmang toh nakitena ding ahilou na um em? Kei Kimaiching le Ginsonmang in Pathen dan semtoh kitena dinga lemlouna bang kanei poi. Mangpa nang boldoh le la. Nang Ginsonmang, Pathen min kahin dong ahi. Ama Kimaiching khu naji tahtah hi dingin napom em? Nin kapom e. Pathen dan semtoh bang jel a neiyin, anom a jong, ahahsa jong, adam thei lou in jong, beiset in jong, ama a dingin kisemtoh bang chi nacheng nom em? Nin kacheng nom e. Mangpa nang boldoh le la. Nang Kimaiching, Pathen min kahin dong ahi. Ama Ginsonmang khu napasal tahtah hi dingin napom em? Nin kapom e. Pathen dan semtoh bang jel a neiyin, anom a jong, ahahsa jong, damthei un le beiset un jong, ama mai lungset ama ding kisemtoh bang chi nacheng nom em? Nin. Mangpa nang boldoh le la. Le tun, pasal nang jui tung uva, keima Ginsonmang in, Ginsonmang in, nang, nang, Dimngaiching, Dimngaiching, kaji tahtah hi dingin, kaji tahtah hi dingin, anom a jong, anom a jong, damthei un le, damthei un le, beiset un jong, beiset un jong, sina in, sina in, hung khen masang, hung khen masang, ittah a, ittah a, ngenkol le, ngenkol le, nana, nana, hung sepsah dingin, hung sepsah dingin, tunia kipat in, tunia kipat in, Pathen dan bang jel in, Pathen dan bang jel in, ji dingin, ji dingin, kahin nei ta, kahin nei ta, ti, ti, kahin theisah e, kahin theisah e. Le, Dimngaiching jui le, keima Dimngaiching in, keima Dimngaiching in, nang Ginsonmang, nang Ginsonmang, kapasal tahtah hi dingin, kapasal tahtah hi dingin, anom a jong, anom a jong, ahamsa a jong, ahamsa a jong, damthei un le, damthei un le, beiset a jong, beiset a jong, sina in, sina in, hung khen masang, hung khen masang, ittah a, ittah a, enkol le, enkol le, nana, nana, hung sepsah dingin, hung sepsah dingin, tunia kipat in, tunia kipat in, Pathen dan bang jel in, Pathen dan bang jel in, pasal dingin, pasal dingin, kahin nei ta, kahin nei ta, ti, ti, kahin theisah e, kahin theisah e. Amau gel Pathen mina akichepnau hetsah ding le athilhina ding a lungsung u akimusah ding ahi. Tun pasal in aji khut a la dinga, aji khut a ang dinga, Pathen in tami si ding agen ding ahi. Pathen dan, Pathen dan, Pathen tho bang jel in, Pathen tho bang jel in, kahin nei ta, kahin nei ta, ti, ti, hetsahna le, hetsahna le, theina dingin, theina dingin, damsung bu, damsung bu, kahung lonsah e, kahung lonsah e. Ale, tun min, Gel Pathen dan siangthou. Pathen dan siangthou. Tong jel in. Tong jel in. Kahin nei ta. Kahin nei ta. Ti. Ti. Hetsahna le. Hetsahna le. Theijingna dingin. Theijingna dingin. Tam. Tam. Khutsit. Khutsit. Kamunsah hi. Kamunsah hi. Pathen golvang la, tun lo, tun lo. Pathen min loupina ding, adih teitei pau e. Tuin, Kinsonmang le Kinmaiching, Pathen dan siangthou bang jel a kin um dingin, Pathen le Hattomte masanga thu achem tauva, tua ma bangin igam dan le Pathen dan siangthou bang jel in nupa ahi tau, ti Pa le Tapa le Lhagao Siangthou min in kapuang ahi. Pathen in agomsa u mihem khenseh hen, pangpan goljol in umpi jing tahen. Amen. Om, Pu Kitmang. Pathen ngai pau e. Lungsetna le hepina toh kidem in jing kapeh Pa Pathen. Na goljolna tangphalou mi tamtah te um lai uva. Nangma thuchiam te, kachateu, kanaoteu, tunin, tunin, Kinsonmang le Kinmaiching ten, damsunga nangma hung peh samsia, nupa hi dinga thuchiam te bol a, Hattom dan le nangma dan siangthou banga kinunga thuchiam te abol jou ta jeh un. Nupa hi tau ti, Pa Pathen nangma mina kapuan u tungtona nangma loupina natana. Tunia Lhagao Siangthou nangman bou te na umpi na jal a thuchiam te bol jouva um ta jeh un kilom thu kahi. Nangma na thuchiam banga tunia Gamna nupa kop pha ten, adon lai le koma nangma goljolna te adon uva, ta le nao te, tua le Pa Pathen damtheina te, ki-itna te, kilungsetna te, Pa Pathen nangma kipasana goljolna tam dinga, na Hattom te tungtona Pa Pathen tuni in amau ten, nangma goljolna, mai muna hung tan tini na panpina kathum uva ahi. Pa le Tapa le Lhagao Siangthou minin, nangman juje in lang, kumton a kichiamna teu mangin louva, kipuiya uva, alungsim songpeh uva, agel uva, akitna pun semsem te na dingin, nangman goljol tin na panpina kathum ahi. Tunin, Pa Pathen, na goljolna achem dungjui uva, asuse teni, Satan sibol teni jat tuamtuam, kitheisiam louna, kimudana, kitheisiam louna ten vaihom louva, Pa Pathen thuchiam dungjui uva Satan tonga, nupa kop a kiningching tah in nupa jat teni dingun, na Lhagao na umpi tin na panpina kathum ahi. Ta le nao te na kona, insunga, Pa Pathen Christian insung nuam tah siam kit uva, Hattom a, kona min poimo tah mai, ahung hi theina dingun jong nangman goljol tin na goljolna kathum ahi. Pa Pathen, nangman umpi in lang, damtheina te nangman umpi a, akitna te pung semsem a, Pa Pathen hinkho te ajah uva, hiang le sang te, tu le ta te, enkol thei dinga, nangman goljol in na panpina kathum ahi. Na goljol te ka goljol dinga, na samse te ka samse ding ti, Abraham a kipasana gen te, tunin amau te tungtona Pa Pathen na suah lou, na hal u tapen, ka goljol a, Pa Pathen nangman na goljol a, umpi in na panpina kathum ahi. Amau te jeh loupina dingin lang, Lhagao lam goljolna mai le muna kadon semsem teni ding uva, nangman ten chila umpi in na panpina kathum ahi. Bangkima na loupina hung lang jel tahen tin ka te jouse, Mangpa Jesu min in kathum ahi. Amen. Tun Kinsonmang pele. Abana athentu Niangsian Muang. Abana kei. Akitenna certificate kasim dinga. So Presbyterian Church Synod, the Presbyterian Church of India, certificate of marriage. Let marriage be honored among all. Mr. P. Kinsuanmang Mangneo, alias Mangneo, son of late P. Tinjadal, resident of Tuibuong Headquarter, and Miss Timngaiching Timboi, daughter of S. Golkanpao, resident of Peihiang, were united in holy matrimony on 8 January 2020 at Presbyterian Church, Tuibuong. Wherefore they are no more twain, but one flesh. What God therefore God hath joined together, let not man put asunder. Matthew bung 19 chang 6-na. Witness te Paulunmang, Niangsuan Muang. Kiteni, date tarik 8, lha 1, 20. Pan na sila. Tun, program abana peitou pai. Tun, atum te, guna lut pai in, TPYF. TPYF te, amasan, bangtoh, sana toh, bangtoh, jadi, apa, pai. Ale, amasapen in, tunia, Pa Ginsuanmang kitenna dinga, kei tengteng, salam. Kipa um a, tunia, imo, pau le, imo nu, kilopi dinga mi taja hung pei khom u. Seat arrangement kabol sa mi atam jou a, seat tang lou in mai a, mi tampi jong um in, Pathen thupina kilang a. Tunia, loipau, Mangneo hi, khanglai sunga dia ka in mama u le, mi fel mama, khanglai dia kinepi tau ahi a, ama um lou ding pen, ama um lou ding pen. Tunia ama um kigong pen, Pathen dan sem tou a, ji anei pen, kipapi mama mei uva, khanglai sunga mi etton tah thei tah, tua le, lamkai ama jong, OB a, kum bangja khat, ana pang assistant leader, Korean hilou ahile, advisor a jong kaman u, bang tengteng, mang, semgel ding mai hi bang chi gel ding e, hi bang chi bol ding e, tia kana, kikuppi gige u ahi a, afel mama mei a, tua le, tunin Pathen in, ana sep da te, akhoi te, asulang a, tunia, loinu hoi tah mei, mel hoi tah mei, amusah pen, angai teng kakipapi mama mei uva. Ale lam khat a, kakipapina tungtawn uva, asia jong hoi kasa uva, asia pen. Tuni, akikop jou chiang a, thingtang phai lama pei diu hita mo. Kipem diu hita in, khanglai te, kakipapi gom louvin hatkhel na jong kanei ngal uva. Tulama, thingtang phai lama umna diuva jong etton tah thei tah, mipa hi ding kakilem peh uva, tua le, anupa uvin Pathen a dingin, athei top jou a, pan hung la jel ding le, ta le nao a jong Pathen in, bol jou dingin khanglai te in, Pathen koma kangetpi thei sung uva in, khanglai te thupha dungjui in, PYF Tuibuong te thupha dungjui in, dan sem tou a, pasal nei, hilou le ji nei um ahile, tao kha bel kua le, pa kiona le, Lalbosana chi ahi a, Pu resolution ma dingin, tuin secretary pu le treasurer pi in, taobel, pia pia na hung nei uva in, monu le mopa, Pathen pa, Pathen in Pathen in lam ding a hung sansa dingin, chan pi. Abana pa, kiosana kanei ding uva, pastor pa jong, Pathen in hung ding sa le chia, chia, Ki kamo sa jong chiang un, damlou jong kan sa ding uva, damlou kan sa jong chiang uva, PYF Tuibuong te ko jong mai mo te. Damlou sa ding, mai ding, ko damlou. TP, Tuibong Presbyterian Women Fellowship te. Bye. Hallelujah. Amen. Tuni hi lungdam hoi isa cheh ding uva, mimal tah in lungdam hoi isa. Pathen loupina jong imu a, Pathen loupina imu lai in lunghel jong hoi a. Pathen tate hi Mangpan apoimo dungjui nang dongsang hi chih mu a, Pathen in phatna um tahen. Amen. Tuni mang diu hi, apa talou koima um sih dinga, naopang pha hi a, khanglai man phatah a kijang hi a. Hatong sunga jong khanglai pite bou hilou in, nute jong man phatah a kana jao ahi a. Pate hi ngaito chiang in, hun masa lai, anu bang, apa kana thei man sia, anu bang ilunga hung kilang a. Tuni in hatong sunga nute thumkhomna, hachina na kinei te jong, amaho loi panlahna jal a tuni in, abana te hung kisunjom thei ahi a, Mangpan thumna te jal in, mate hung pui in, tutan in jong, hatong sunga khanglai te, dan siangthou a, ji le pasal nei in kibelap tou jel a, lungdam hoi sa mama uva, nute in jong tunin kipapina kabol uva. Mangneo, aji neina tungtona, Pathen loupina le, tua bana, mabana in, aji le ta, hung neina dinga, Mangpa in, ama upuiyin, aji a dingin, apasal manpha hung soh hen la. Tua le aumna hatong a dingin jong, pa manpha, nu manpha, hung kijang hung he chi hi, nute in kagen nat nom u hi hen lang. Kaloite, committee member te in kabon ding u koi u hen lang. Kalungdampi nau le kangaina nau sahna in, kongpi khat, Pathen a pat a gou kan ta le nau anei cheh uva, ana simna ding u, kongpi khat kape diu kipanin, tua mi ka hung jona hung kipai ngal vai. Tuibong Presbyterian Church te, Tuibong Presbyterian Church, FCC te, ahi. Masa in khut kam khat nan hepi na. Tuibong hi akipat jel in, tomno khat ahi a, pasal pate panna jan, kum deu deu in, tuin kum 120 vel kum koi tau a, lai ta, nute le paten, an nasatah mai in lau a, nuten, ta le naote, alaiset thei diu le, aham thei diu le, dan siangthou a pasal, ji le pasal nei thei diu a, um a mi. Ka bial chu ka hi, kutang mitui luanna ana hi a. Adungzui in, hun china, kitom to to in, tuni tan in, nute thum le ga, mu thei a thum to jeh in, amasa in, ahin guljol tu Pathen in loupina chang hen la. Tuni, Mangneo, khankho thei ten, nasatah in kipapi ding kahin ta. Ko lam, nute, mai lam khanglai te le, Sunday school te le koi koi le, akipapi u te kum sunga, bana, nute thumna lochinna ahi jeh in, i kasa dia khala, nuten, Pathian mina, dan siangthou a, ji nei pasal nei, atam thei dinga athum nau, lolhin hi kathei a. Nute pen, ahat lou ngen, abai mon ngen hinam le jong, athum teu hi, van kum phai ti hi, nute a um jeh in, nute tu jong lungdam u kasa a, Emmanuel te tungtawn in, nute koma jong kipa thu kahin gen hihen lang. Tua le, hitobang dan siangthou a, ji nei pasal nei um chiang in a, Hattuam ten, dangka 5000 a kituapi ding, ti resolution ana nei uva jeh in, nupi khu kahin pe ding a, lou chiang in a, chibai koma in, member, LCC member te, upa te, bon, upa in, chibai kahin buk ding uva, lim jong kahin kila ding a, hung jao ding, ti kahin buk sa in la, tuin keiman, local chairman hina toh, silpia, Pathian min kahin pe ding a, Pathian in, ama hung jel hen la, anei lam te hung sa in talent a tampi pi, amau sanga thupi jo, hoi jo, la sem jo tampi tam hung kile ti hi, deisah na ding ko hin la, deisah pe kinin. Aman, eno a, Hattuam te, dan siangthou a, ji nei te dangka 5000 kipe jel e. Aman a, Lentang District PWF te, wai, ruma pe ding te a. Ale, lungdam ma, tunia, khanglai tanpiu, Tangval Mangneo in, Pathian dan siangthou a, nupi aneina tunga, program bol dinga le, program supi ching dinga hin kalsuan te jouse a, Lentang District khanglai min le, Bia Pathian min in chibai kahin buk masa hi. Lungdam um kasa mama mai a, Tangval Mangneo hi, iche mai a gen den jong gen tama bangin, aumna local sung hitan, district sung hitan jong, mi kijang tah mai ana hi a, ka en jel a, Pathian gam nasem lai hita ven, kijat tuamtuam a kijang ding kati ding jouse a. Ama hi Pathian in jong ama apui a, district sung te hi in, Hattuam sung te hi le jong, kijat na kei ta na kijang a Pathian moljolna, asei ta te lou hi pui a, lungdam pi mama mai uva. Tua bana, atheina ding ma, se mui khuta in khatvei akihou uva. Mang abang ding hile jong, Lentang District lamkai, tam khat kipo panin, bangma experience kinei nailou hi jeh a, nang potsan nailou ding, ji jong nang neisan nailou ding, hoitah a ikithoa tou ding ahi ti hi. Simple a kom in na gen a, ahinla tua te hi, ahi sia. Tami ka gen got na hi, district sung mai mai a ding a jong hi, ama hi suan pen u kichi ding, thusia thupha um in, ahilouleh setting bol ding um in hi, ama thei lou kichi ding, ama pang lou in hi, ka gen sih uva, ama hi ka doh pen u, ka suan pen u jong ahi a, iche mai a gen te gen mama hi. Tami program jou jou le, hing na peisan ding, district koma hing na umsan ding, hing na tunga, kipana bang ama hi, pi ta in district khanglai ten jong, ka ngai mama mai uva, ka sun uva chi mai mai, hing potsan ding hi, mama mai sa mama mai uva, tamtah kigen ding a, lungdam hoi mama in, tunia, Tangval Mangneo, Pathian dan siangthou a kopi aneina tunga, Pathian in amate hin pui hen len, tampi ti lei la, tampi nei le, ama boina hi kep ding ahi chi. Pathian in akep jou ding, ta, melpha tah, numei pasal, goljol ta hen chi hi, khanglai kisik, le tang kisik khanglai ten, kathum nau le, ngetpi nau, vanin, obi, om teng hin pei vang un, kisik, thupa se dungjui in, silpi a, kan pe ding uva, kan kilapi ding uva, tua mi hi ko so na ding ahi. Memento sim hena ding uve. Office of the Presbyterian Youth Fellowship, Lentang District, MZP, ZBCS, kipapina silpi a, 8 January 2020. Ginsuanmang, Pathian dan siangthou a kopi naneina a, nakhanglaipi ten kang kipapi u kasan nai tam. Kipapina silpi a kahin pe uve. Pathian in hing mapui in hing guljol tahen. Sign Ginneithang, Leader FPYF, Secretary L Ginneilal, Presbyterian Youth Fellowship, Lentang District. Aban a dingin Lentang District te, PWF te, kiniksa nam lutin. Pathian min thupi phatthei um masa hen la. Mangboi, dan siangthou a ji nei ding. Pu akija lai a kipat in bangja ta in anu dam hen la hile alungdam de o chi tahsa vai a keima hin thua um a. Ajeh chu nu Ngainem hi Tun dang a poimo mi, local vai a neo lou khat nam chual ta len. Ahi a, Pathian panpina jal in, an ngol thumna, ana kipan doh a, tua chin, taten, khanglai lamkai khat le ni in dan siang a, pasal nei lou tah chiang in, siang nei lou tah chiang in, tua natna le pi tah toh, thumna, item a, taten Pathian jatah dan siam a, dan siangthou a, ji le pasal anei theina ding un chin, local thumna item pute ana kituang sah in, ahat lou te, adeina, angetna te hi ngaikhet sah in, tuin khanglai lamkai te aban aban a dan siangthou a, local tua hita lou in Lentang District sung tan a, angom tou tah jeh in, tunin atha tah in mapa ni lah uva thupina tang hen la, i sunga, i district sunga khanglai ten Pathian jatahna hinkho jang a dan siangthou a, ji le pasal anei tah chiang un khatthom te jong akilomsah uva, nu le pa jong angtoisang uva, ibol thei sun sun, thumna a nasa deu in Pathian konga panpina ngen uva chin, panpina nakingen tou jel in, tuni ji le pasal nei, tukum tha hita le jong kum lui a tagom in tuni agiat veina ahita a. Hichiang tan a khanglai te, Pathian jatah a ji le pasal nei thei agiat veina tan lom thei a hin Khoipa Pathian in thupina tang hen la. Ka thupa sil u dungjui in, i tate un, pasal nei le ji nei mai a ta nei thei ahi sia, Mangpa ni thumna te ang donsa a, tanu tapa te ang guljol a, tua mi, ang guljol nau asilna dingin, kuang khat, nao silna dingin ipe ding uva ithumna jong jui tou in, Mangpan nuten angetna athumna te hin donsa hen len, mo kilom jel, mo kiha jel, tunia Mangboi, amin pha in, tungtona tanu tapa te hin pia in asunga sil ding kasam lou in, Mangpan hin pe ding kanget nau ahi na, tua mi kahin pe ding uva, Mangpan jong hin guljol sah van tanu tapa mel hoi tah jong mu vai chi hi lametna ahi jeh in, kuang pen bazar a atam a hile jong thumna kuang guljolna Mangpan ang pia theina ding chi ma, mo nei ten jong kipah tah a ang lasah hen len. Tuin, Lentang District, numei bol a um sunsun hi pai un la, ko district pen kakingainat nau hetsahna a kigual dem dom a pan kapia jel un lim kila jel adang ten nang nathei sem ding chi kanget jong kinga hen la, nute pai khom khat le. Tun, Lentang District te, kovai. Ilah toh Mangpan hepina tang tahen. Amen. Lungdam misa tuni hun te in, Mangneo, neina ding tungtawn tia. Kipa thu gen ding, tampi te um a. Ading ding jong kei louvin, chairman pa toh jani hun tia jong, ama in mama va kimuto ahi. Ama thu gen ding dan te nasan jong. Ka va kihoulim kom un hita ahi na le ama hi. Akhosung uva sina an tun ding in hi an pe thei sia. Nangman nana bol mai ding, nana gen mai ding ahi ti in hi. An gen a. Kei hung ding mai kahi a. Lungdam um isa a, i district sunga, hiche bang te jang thei jel jel a i um hi. Mihem bol hilouvin Pathen lemguat ahi, ti thei jeng bang pan thupina tang hen len. Mihem in lemguat hita hen len hile, gamdang hun te hi tang thei lou ding ahi a. Thupi tah mai in hi Mangpa nang lemguat peh a, i kinep sang a hoi jo le pha jo te, tang thei jel, mu thei jel a koi jel jong Mangpa thupina tang hen. Tuni hun in, Mangneo, jineina tungtawn tia, ka mi mo boi na tungtawn a hin, ka district in jong lai na kimu a, lungdam um kisa mama mai a, i district sunga, mi manpha tah mai, khanglai manpha tah mai, naupang hoi, khanglai hoi mama, ana hina tungtawn tia, bangchi lai tan in, district in jong hi, akipah pi ki hi a ta chi in hi, ton tai jong kisa a, maban hun te jong khanglai te jong ton ding hun jong ni isa to jel nalai a. Ama vang a hi, i pastor pa jong hi avang pha mama ana hi a. Ang lu da, dai da nga, gom a. A pot ding pon mama ahi. Ti bang a gom kia hi je, hi ama jong mi vang pha ahi ma. Je hi ka gen u ahi a. Tua le, athai lut ding pa a ding in jong a hulang kham ni ko ko tarik 30 chiang a hi mo lom na hari mong ding ahi. Che hi, amasa district te ko kan gen kya lu de ba ne. Lungdam misa a tuni hun in, district in thupha pehna le silpeh neo lou khat pehna hi nei ding ti hi ana hi a. Ama tuni hun in district pa teni jani hun a chairman kho toh kihou dan tua lungdam um e. Paman mama ma khat district in kinei ding kachi ba hile. Lamka district te ang lahpeh ding dan la kilom in aum a. Lamka district te a ding a paman pha khat suah ding ahi ti jong Mangpan thupina tang hen la. I district ang tahsan hang in ama in hi. Pate hin mang in lou a. Pate sep ding bol ding, lai sep ding te, bang ding te, poimo. Akijot kha hin aman jong ngai na tang na bolpeh dia ding ti jong hi kan nge u lou hi ban in. Tua mi le pi a ding a jong ka va sut na hin nai lam to ding ana hi a. Kei bol lou jong mama sing tang pai jong um to ding ahi a, hi nai ti nai to jam a. Lungdam um mama in. Ka chi hi. Kipapi man hi. Atampi jong akipe jou lou. Hinan le. Ama um jat thei dan dan a ana jat ding u chi ni envelope khat a kithun in. Tua mi pi hian a kang nei ding uva tuni hun a. OB te jong ka kim lou si uva, sep tuam tuam sem te le apoimo sila ta mi tamtah te um le sila man nga in jong kha ji ahi. A um tam lou kana hi na tungtawn uva, a um sun sun, kivai in ma. Ele chairman pa hung din pe hen len, aman ka mi, silpeh ding, peh le chi hi, Pathen min a i chial hi o. Tunia i mounu, anu le apa jong ang ho, a mo. Kita Pathen loupina dia, sa lou, sa me khat. Anu le apa ang ho. Anu le apa. Koima ni thei nai lou ding ahi mo, amaho hi midang lai te jong tua teng uva. Bel ka va phat lai na, na hung le le ba. Ta ya ko ha na ka mu le, ka le amau ai ko ai ka chia. Tunin amau jong tahsa damna toh, tanu hate, mou thana kila thei jeh un, kikhopna kila thei jeh un, Mangpa loupina tang tahen. Ka ta vale, Mangpa. Tuin ZPY choir team te han vai. Mangpan thupina tang masa hen len. Tuni lungdam ngaisa uva, tangval Mangneo in dan siangthou a kopi ang nei tia. Kou ZPY choir ten jong ka kipapi mama uva. Tuni boina tuamtuam te kibuai chia ima na le jong. A kham kham, om kham kham in, tami mun lam te kong del thei uva. Bang teng hita le Mangneo hi ZPYF huang sunga unit teng khel in a thei dinga. Ama hi Pasian phatna la, langa mi pui siam mama khat ahi a. Tua bana choir sunga ang panga, choir jong hi ama vangin lolhing thei in ka tam teu bei tama na le jong hi lolhing thei in hi ka jou thei u hi chi hi mipite ja din ka phuang u da. Tua le ka tam teu bei in mun tuamtuam a um mana nu leng jong kihna te bei louvin, tua bana lamkai muanhuai ahina a, ka itna teu hi alian a, ka kipah uva. Tua jeh in a um kham kham ten hi silpi a neo neo khat tuni kang nei ut uva, a um kham ta, a um tengin lungset tah in silpi a hin toi un len, silpi a piana i nei ding uva. Tua bana i hun teu jou uva ui. Lim kilai nei hun teu jou uva ui. A um kham kham ding uva le. Kipa umin tun, abana, tanute, tanupite, sese ma tanute, akipasan, presentation khat. Kovai amau. Tanute bana dingin, ex gratia 2008 stand. Right? Amen. Mipi sa le nga, mipi tamtah te kipah. Nang kipah uva, kei la nge kipah lou, kei nang kipah uva. Kei kana hoiya. Ko che na to kya ko kei yo, ya, kei je ding koi je ba le che pa sa. Kei hung hin na pen ahile masapen in, insung mi a ding a lou masapen kaiya. Innei nu le pa a um non lou. Mo le chingdal, le nu pa in. Na pa ho ya na kite, a kipat a. Insunga, lou ni da ni na, koimo chianga. A lamkai ding, a vaihom ding a, am na ding te. Kei kaiya, tuni hi kaiya, te lou nang he ni hung ji ka te mong na ya. Jongle, tuni a kipana, ku ki non lou le, kei insung lam ta le ama ko. Tanu a man masa tam ta te, ka ki non siwa, lou tam jo ya. Kei ha lou mai bong te ta in, ka ma kei hung kaiya. Kei ting dong, Pasian lam thu gel le jong, Pasian na lam tam man. Lungmamona, lungkimona, lungkhavan, ni na dola. Tuni in bang te um jong le, kipah ni, nop ni ahi ai, kipah chet uva, ni ka naupa, Mangneo in, aman ka ti banga leiset a ngai a dinga, mihem khat a dinga, kikoppi ding, pi ding, donpi ding, hinpi ding, mi khat koimo, ama lei bang ta, numei a mu a, tuni in, kipah uva, te jouse in jong, kipah an sil te tampi te nang kino ta uva. Mipi jong bia i che pi le che ni to uva, i to uva. Meithai te tanga te kipah pi ding le panpi ding, Pasian in nang siam a. Mi tampi tamtah te jong kipa ding chi, chi ni thugel a gel ding ban ka kipa a. Tua jeh le kipa man chi jong, ma pila kipa mai mai chi jong. A ko kin lou jeh in, a insung a dong ta, te, ani te, in, khat, kipa man le, kipa. Chuteng le, abana, vaihom jong kipu, man lou khat jong ka bat uva, silpe bang te jong ani asa jong kipu, kihoulimna jong, amun khu lama, hi lama chi vel khat tong kiti kau sil le le le, khom khom mai vai in, ama la kivai nau te in, ma te na, tok te, te, om ani te, in chung nong na te, te, ma te na tong khom khom in, a vel te ding te, a pa te ding te, khom khom in na. Pa na, te, pa in sung te, ni dong chi, ka te ni e, pa nge. Tujingkah hi, tua Christian, ex-Christian, 2008 batch te, amau hi a last ding, tana kilom in, amau ko vai e. Jou bang in hung hang leng, na nuisat na du ka sei doh ding, jeh chun ka pao chun na pen kitho jing a. Amen. Keiho hi le, Class 10 chan hi 2007 a Grace Academy a na kai khom ka hiuvin. Class 2008 a outgoing student a ka hiuvin. Ka kipapi mama jing uvin Pu Lam Ginsonmang in Pathen houdan toh kitoh a, jinei na nei hi, keiho class thalheng in. Hithei lang tuni hi, tampi tah hung thei lou chu ka lungdei u, ahinla gampam a um service natong atam jo ka hiuvin. In mun a um ho jong, Ita buina sap chom chom a bui ka hiuvin. Tuni mi themkhat hung kisukhom uvin loi ho jong hen lang. Thilpeh kipa, thilpeh neo khat classmate in kan nei nom uvin. Pathen in Pu Lam Ginsonmang le aloinu Dingnu phatthei boh hen lang. Cha le nao, i gamsung u le houbung sung nam sunga man thei dingin ahingtu in pansah tahen ti chu. Keiho batch a kona wish ahin tun ka loi ho hen lang. Thilpeh neo khat nei ing katin, lim kilahna toh nei leng chuchu keiho phat hitante, kipah e. Tujingkah ho gom di ka sam le ho man lou sam ka ve heu. Ka sam ka ve heu hin. Chang akin akin in bol in. Tuni sari hone wala hai ka ve cha. Ab shadi karega? Pujari hone wala hai ka ve cha. Hilou chu, pandit hone wala hai ka ve cha. Ka kino seng seng. Ka ne bu ka ke sa le, alo bu ka nu man si ma ka cha ka hu ta hai. Lungdam mama in, i kino bang hi, i kino to che dei. Pula na ka nei ban in to na ba na, ute hon, ute hon ipi dinga, mau, pen, pen. Yang la bai. Ma ho ya, tuni hun a, hiche bang, ute, Ginsonmang, jinei na, hun la thei dinga, A nusa, Pathen konga amasan, lungdam thu ka pe e. Bang hitale, tu le ta, mihingte hi, tahsan nei hi chen le, pi le pu, um lou. Ahi sim thei lou, tampi tah ana um thei. Tuni hun a ka kipah mama chu, dan a ji an nei. Kipah. Anu Ngainem, apa Chinlal, amau jong hi dan a ana kipe. Langkhat a chu mi tamtah in apu kahi lam jong hi hung thei lou tampi um ding ahi. Ka kipolpi khenkhat ten jong ahung sei kit a. Ka pi Ngainem ahilou le, khami khami ka nu Ngainem pen, nang a dia na sanggam mo hung chi loi jong ma. Hing ka chi le jong atahsan thei si pa. Introduction neo khat kigen le, hung thei siam lou ding ahi a. Ka hun tamjo hi, ka neo a patsa, escort min ang kam ngai ding a um kahi cheu le. Lou pen hi. Hun tamjo hi kitho khalou, min jong thei lou. Escort lian lama hi ka um lai a hi KSP a ka um a. Tua, i pastor teng teng jong hi, ka kitho kha lou vang, ka mel thei ngen ahi a. Hiche ka ba hi. Mi toh na kitho lou hi. Mel thei na lam lou hi. Koima mi toh lou. Gen nom a, tuni hun a Mangboi in ji anei ta a, ka gen nom pen chu ahile. Mangboi a dinga apute kahi a, amau jong ni ahi dungjuiyin aputeu jong ni ahung soh ta. Mangboi a dia asungte pu, apute ahi dinga, kou jong apu kahi tau, kahiuva. Tua, mounu a dinga jong, kou pen apu khat kasoh tauva. Apenna nute jong apu hi, pu ni nanei tau, ti hi kahin gen nom hi. Imi komkal a hi, pi le pu komkal a hi, kilungsetna hi apoimo a, kingaisahna hi poimo a. Tuni a patsa hi, na duty u hi, double a hung kei ding ahi ta a, Mangboi te a dia jong, na sungte, na pute, van kou jong na pute van. Mi khenkhat ten, pi le pu don lou a, ji le ta nei cheng le, hinkho jang lou tampi um a. Tunia ka gen teng hi, na dam sunga dinga hi. Tuni ka gen hi, hung kigen nom lou ahi cheng le, na kithei lou. I kilungset nau, i kingainat nau hi. Nang suhlang se, nang suhlang se, sem ding chi hi. Ka dei jeh a, ka gen ahi. Chi ka gen nom a. Abana hi. Kou jong. Bel khat, tute, jineina, silpi khat, kipasatna, kang pe ding uva. Athu le la pen hi, ka gel sese non sila. Ajeh hi, deisah tah a ka pe hi chia, ka pe u hi chia. Adeisah khat u, apeh theina ding u. Anop u le, amau jong, angainat khat, peh son thei ding. Min akigel cheng le, presented by ti, akigel cheng le. Mi khenkhat ten, kol o den, ajatna ding a jang thei lou jong, um ahi. Hijeh hin, apute anupi hi pen hi, hichi jat leng chi, kithei, min kigel, midang adeisah khat kithei lou. Hijeh hin, kaloinu Nemlalmuan Kim le kanaopa loinu Chinlamneng in koi hen len, komi silpi a u te vang le. Chi kagen nom e. Tun, innei lamte thugenna. Bai. Amasapen in, tuni hun hoi hun mangthang pia, ipia Pa Pathen le Mangneo insung mite thatang a, Mangneo insung mite thatang in, keima apaneo, Xavier Dengkhalam in, tunia kei jouse hi, itna, jahtatna, salam chibai kakipu ahi. Mangneo in hi agu a, aute koma agu a kaja son dinga aget chil lai in hi. Aji nei ding thu aget lai in, angaito na isa mama mai a. Khatna, mun tamtah hi nupa kise, kikhen, kibal, lakh 7 a kikul, lakh 6, lakh 5, lakh 19 kikul te lah a katel kha hi a. Tua jeh hi kalung hi aneo a. Bangchi doh kachi a. Hinale hi, tua kom kal a, a-it angai thei um a, mi ki-it kingai thei um a, mi ta tulai a, gal le sa kidel tua Donald Trump le Iraq kumpi te nangol, Iran kumpi te nangol hi kidou dinga kisahsah lai uva. It le ngai, a-it angai ding um thei ai deu hi hina lou um a. Paopu lai a-it te khel lou dingin, aki-it lou te la gom teitei lou ding chi, tho hen chi kalungset po ang kinang mo in. Kakipah mama mai a, Pathen thupha hi a. Hun paisa te kangaito chiang in le jong hi, kipah lou thei ahi si hi chi te kangaito a. Tachen hi chung mite kakidam hou in green signal kakipe e tou le. Panna pansa, bei toutou, bei toutou in. Pathen lemgelna jong ahi dinga. Adeh din apute deisahna jal in hi jal in jong hi vaipi te nomtah in kavajang thei uva. Khankho dol a pe ding, kitul ding, le bangma jouse te kijou thei in. Tuni hun te bang kimang thei chi te kangaito a thupi kasa mama mai a. Tami toh kisai hi, phattuam te chunga kipa thu gen lou thei kahi se hi. Bang jeh mai chai le hi, kum 23 paisa in tana khatvei Presbyterian geng a ka u le ka mou dam lai in. Bang vai ahi khat in kakikhom na. Kum 23 nunga kakikhop kia khat na ahi a Mangboi te nupa jal in hi. Phattuam te adeh din Presbyterian phattuam te hi namun hoi uva. Na pastor tia pat upa tia khanglai a Women Society tia hi nakivaipoh dan teu hi. Kamit a kamu in kamil a kaja, un khop khat um in belta phattuam, phattuampi ching na nahi dol u hi. Mangboi hi tamtan ching tung thei chi kathei chi. Pathen le phattuam, Presbyterian phattuam te chunga kipa thu gen ahi. Tunin Catholic nahi ding a, ahilou, nahilou le khat penpen te vang chule Presbyterian te dan kamo. Kipa vai phattuam, upa te vaihomna hi apiching ma hi. Achil a pan chan nang naboipi uva. Adeh in Covid sunga tambang program hi um ngailou, akhatvei na. Hi hi mo cheng le hi khatvei ta kipa vai seng seng le pen lungji na boi a. Bolkhel kha ding jong kijao da ba. Tua kom kal a hi adeh din Presbyterian phattuam Tuibong, Tuibong phattuam ten hi nasatah in pan nang lapi uva. Tunin tui dinga alou theilou vai tual khat anei jin, Upa Tualkhanpao jol a kamat un hi. Nasatah in ama tungton in le local church committee le upa te tungton in hi, ithopina nasatah tou in hi. Kalson ding dan, panla ding dan, bangma jouse program setting bangma jouse te hi fel thei. Kou setting, kou bol la teng chuvai, kathei la ban teng jong nang kithopi jing. Le, achea kahet ma banga, tamtan ching ang tun na dinga, Hagao an kining chinga na pisa. Dan siangthou a jinei thei ding tana hi. Phattuam ten nana etkol u Mangboi. Tamtan tung ahi mai in phattuam ten kipa thu thah thah in kagen son son ahi. Ole tunin hi minister umlou hile theilou ding ahi ji. Reverend PC Manga lungset tah in minister tunia dinga minister Reverend PC Manga lungset tah in ding hel len. Naoten hi pon khat hung khu le kasei u chi hi. Ka nget gel le lungset tah in sanpeh lou lai. Hung khu lai jong su. Ai. Kipa mi, kipa mi. Kipa mi nin. Tua cheng le jan ya pansan jong hi Hattum ten hi. Adei dei neh le don bang kin. Anuajui te, monu nuajui te nang kepsah uva. Jin tut pai khai na, nang pan thei, nang pansah jiu le. Neh ding don ding, kihetna bang jouse nang ngaitosah jiu hi. Adei dei upate tunga le, chairman pu, Upa Ginjadong in, Upa Dokolun in, Upa Khamsonkhup te tunga jong kipa thu kagen ahi. Khanglai ten hi nasatah in nang lungthu uva, social work le bang kin. Tua cheng le hall arrangement le in mai langa i gamtat na ding jouse. Tua mi go hilou in hi la ngai tahtah, la hoi tahtah choir te nang sahpi jeh jong khanglai te tua jong kipa thu kagen ahi. ZPCS khanglai te nga. Tua cheng le tunia peikhom mipi kajat jouse hi ka ngaito cheng le, o, phattuam khat a um kahi lou vangin. Mangboi hi mi hijat in mana it thei hi mo, mi it thei a um hi sam hi ding dan hi mo, chi ngaito ka hasiat tha ba sua. Phattuam khat a um khom kahi lou jeh un hi. Ane pa noi thei khou sia. Na tunin ka mitmu in hi, mipi tajat in hi Hattum mipi le ZFA a u le nao peikhom te nin nang ngailatna teu ka ngaito cheng le thupi kasa a. Kou taga meithai genthei lentah a dingin hi. Phulou itna katang u hi chi ka ngaito uva. Taho hi itna, Pathen a kipansah itna, nana paikhai jeh u hi chi hi. Ka thei jeh in na tunga jong kipa thu kagen a. Tua mi go hilou in, khuttoi, kilom tahtah te hi. Nang toi uva. Naonge silna ding pum jong tampi nang toi uva, naonge hi tampi nei ma le un mang in. Chi hi ka ura kipa hoi kasa mama hi. Tua cheng le atopna lang dingin. Mangboi hi Presbyterian a, apian masanga pansa Presbyterian Tuibong Hattum a. Na kigom hi a, akhankhenna jong hi a. Aman jong aloi agol teng ni dan nom jong le i tho uva. Na kithu dan teu, alim la dan teu, music tum dan teu, jong kana thei tho kapa tha mama tho a. Hinan le, nom asah lai tah, lou toh khom nom asah lai tah in hi, Thingkhang phai langa, lou thei lou in hi, gihna, tenna, ten kiheng ding ahi ta jeh in. Achea, abul langa khanglai lamkai ten ket ma bangin. Kipapina le mangthahna le hi pom ji dan khat in hi kon jong hi. Na tunga kipa thu gen pom le mangthahna thu jong hi pom bangin. I sa langa ang ngom to ta, ang to, ngom to ta ding ahi jeh hi. Ka gen nom khat ahi ai le hi, a ok sungin. Tana, sep le bol, kum hijat vei na na kithuana uva. Sep le bol, gen le sa. Bangma jouse hi, abukim ding, chi ka gen ngam sia. Tua jeh in Hattum te tunga, alem lou, achingla, ahilou leu khat a gamtatna, gamhang, gamtat ana nei kha bolkhel anei tauva le jong, itna toh, chilung tong valpia, Hattum te ning ngaisem dingin, kahin ngen ahi. Thingkhang phai a umna mun ahi, Presbyterian Hattum ma um ding ahi a, kei apa Catholic kahi jeh in, Catholic hi ding hi kachi ngam se ahi a. Apa dam lai a kathukun khat um ahi a, ka u Chingdal toh. Nao, eini thukun khat bol ding hi. Upa kahi vangin, ka upa hina Hattum thu a, religion thu ahi. Notom thu in kabol chi ding a. Nang jong na utna um ding a, kei jong ka utna ka um ding in, hinale insung khat a unau khat hi ve ve ding ahi cha. Tua mi, tunin ka peipi jing ahi a, u jeh hi. A umna ding mun Hattum, Presbyterian Hattum jong amun hoi mama kasa a. Kipa uva hi, jing ni thai nin jong hi, kikhen khat, tenna, giatna, Hattum, church affiliation hin kibang nom sin nan le, local affiliation hin kibang nom sin nan le hi. Kingainatna te hi, beise hen leng, hing jing hen ti hi ka vaihatna ahi. Ole, u le nao tunin, ta chiang le program kop chiang le hi, ka bol thei sun insung miten hi, ka bol thei sun hi simpi le ne ding, don ding thokhat, khanglai te kithopina toh, ang kilui khe ding ahi a, tua mite lungset tah in, ang pei jouse hi, ne sang donpi dingin, kipapi dingin, kipapi nalai, donsah nalai dingin hi, kahin chil ahi. Genkhel, genval um le, kingaisel pau hi, kipa ume. Hulu, itana, ijou tan, gen ding poimo le kul, sah ding poimo le kul, jouse a kona, ijou jeng u ahi toh kitongin, program tungtawn a mangpha loupina kahin la, local chairman Upa Ginjadong in, simpi latna le topna thumna, hung neisah ding, tua mi khu hin sah ding dan a topna ding ahi. Itna le jangaina ding, ka bel, ka bel Pathen, bel ta Pathen, nang Pathen a kong nei kha jeh in na kong kipa thu kong tun ahi. Mangpa o, insung a kipat a kona ngaito, kona get khom, tunia ka program u, ka tapau Mangngeu le lomnu kitenna ding tungtang ka get ding le ka ngaito le ding nangman nang sut ding, chingsah ding a ka ngen tengteng hoitah a nang tung ding den manin ka lungdam thu le kong kong tun ahi. Lalpa o, tuin amaute kitenna jal a na guljolna simpi le ne teite ni an don ding kahi man. Nangman guljolna tunga guljolna sang son son nang ti ahi ti kathei uva na kong kipa thu kong tun ahi. Nangman hiche don tute tengteng a dinga, gilna lainatna hilouva, tahsa le lhagao a phatthei eijoh thei dinga hin guljol peh dingin ka ngen ahi. Guljolna. Tuin, Pa Pathen le i-Mangpa Jesu Christa kunga thupina te, phattheina te, lalna te, Jesu Samuel in. Tunia ipeikhom, amipite, amisentote le lei ning lia, ama min ngaina te tengteng kunga, thu kilemna, Lhagao Thengtho polna deium tah thu le tang toh in sut mun gel tahen. Amen. Nidan Khamte Ginthen min hin an la chin. Tuni tarik 8 January kum 2020. Ano jo hun hi a kipan in thempu mi hi dingin ka lunglut tai. Chibai bu, chibai bu. Chibai da vai. Chibai lo ma. Chibai da vai. Siampi Pastor in mogomna kilhunna achomma, kamin sunga lalutna umangin ang nei jong toh kitonin tuni hi Upa Kamdou, Chief of Kamdou vengin kipa thugenna chidena, kipa thugenna toh vangthu satna chidena ang thua ding hi dinga. Bang hile tunin simpi i om uva, tua i chet uva, na don nai, i da kot uva in program tampi ding ahi sia, mi mana pen Upa i don thugenna, thumsatna. I hel ding ahi a, program dang um lou ahi a, thumsatna jou jeng le kam khat kam ni ka gen u hi. Chi i om a hile la, ni pi mo ton lou dingin, bang teng hile tuni, na i kinu. Upa Kamjadou, ahun cheu, ahun la ding cheu le. Tuni hi, ei ni kon nin ka ba ko, bian a jong pastor pai ve te, ya jong ve te ki jen ta. Ka ti sim thu ya, ka ti man thu ya. Tuni hi, monu mopa hi, tuni monu mopa hi, ti nga tu monu mopa hi, ti thei no lo di. Ei mi ten tu, i mo tu, a si ta na mo ti. Ko ang te, ti tu ti no. U po ti go ta mo. Hijeh hi, Dimkhatching. Dimkhatching, Dimkhatching. Dimkhatching ma. Amin jong ka ko nge lo ja, ka ko ke hai ja kan lo. Dimboi si su si. Ha? Dimboi le ma neo, ti to me ne. Tu, ka to ka sa me mo. Lo ka ko lo le pe hi, Dimboi a ding a hi. Akhat ve luna, iti dema, in hi na ta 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 na hi. In nei pu pon, in pi pa pon, la ni ya. Mu khe la tu pi tu no lo mo, ti kam pa ta na. Mo tian hi, kipa thu ke na le bang sa na ke na ke nu ko ni. Sing pi na na do na lo ko nu do ni ko. Sing pi na na ko le ko me. Mangpa Pathen o, na lungsetna jal le hepina thilpha pia, nang le na loinu dia Dimboi a mu dia na kong kipa kong gen na tau hi. Mihing den go le sa, nang den go le ya, nang phatsah ya insung a inei pu te hin. Mangpa la lungna mo jo ta, pu dia na kong kipa kong gen mo. Mi sang tam la te ta ma tan ta la le. Mi tamtah te a dinga kona hilou lai tunin, pa ne ma dinga. Nangman na lungsetna leu leu a thona na musah te na kong kipa kong gen. Tunia ama panpi tu dinga u te nao te, asopi sanggam te, khoveng te, le atu ata ten, bol thei bol ma tampi bol gimna tampi sa in le. Tunin na bol tol na simpi bol a lu na simpi tol thei thei na kong kipa kong gen ahi. Pa Pathen hi mo hung lut ahi. Tuni mo hi kipat ni ahi a. Sum le pai lam i chom to ding a. Hijongle Mangpa Pathen, gel na ngei lou, um na ngei lou, hung chu khatvei chen le khan tin. Khatvei chen pa pa lam na ngai khan tin. Khatvei chen le insung thu a jong, na mo sa ding khat um ding. Kute mi hi na to na mai to, mo sa na pang ka ki sa, sa pen pen hi. Mangpa Pathen na tel lou insung pang na ki ding a. Nangma nupa kikal a kina na pe lou mi kina pang na tan dai ki ding a. Pathen lungset tu ka Pa Pathen, nangma na lungsetna kidang tah mai a. Lungsetna, Jesu Christ in ahatnom te lungset bangin Mangneo nu a jiki kim, Dimnu, Dimboi hi. Lungsetna pi tah mai pe tha na pan ka pe ta hi. Mihing khen chi he. Mi siang ka Pathen ka kom ta te mihing khen chi te hi a. Pathen tuni insung a khen thei ding tampi um na man, la mong san na. Nupa te kina gui kum chan ding ka ngetsa masa hi. Mangpa Pathen o, kina lou nga koima banga ma lou ka hi ta nangman gel in lang. Mangpa Pathen Christ in Atuam te ta monu mopa hi ma bangin. Hi insung hi, didi ma ding Mangpa Pathen aman. Insung siangthou sohchan ding kangaicha hi. Mangpa Pathen ama hana mun kol te mang le chan hana pui nan. Akhut a kei a ngaitona te nangman jang in lang. Athah bolna te dong theina te pen lang. Inteng dinga nangman kol jol in. Monu aman kol jol san ding kangai hi. Mopa jong Pa Pathen insung mi hina jong a. Mo kem thei ding le, ji kem thei ding le, u le nao kem thei ding nangman. Mi hana um lou nangma hana, ginna le lungsetna nangman pe lou min lang. Ani sa ding teng bana hana sena pe na ding na pan pe ki sai. Tuni insung hi kipana thupi tah mi tung hi chen. Na kong kipa thu kong gel hi. In nei pu te da le aloi lui ta le. Ata te ta le insung mi te le insung dong ta te le. Ka kipa nau nangman ahe a. Na koma ka kipa thu kong tun kit ahi. Aum thei lou teng teng te jong ngaidam ka ngen uva. Jong Mangpa um ta sung ta ding nangma mi thupina pa tong thei ta ding le. Insung hi Christa lou le insung. Jesu anei pen a pan insung. Ahinkho kemtu nang ding hang kel kit uva hi. Mihing hina dol a in tel lou tel a poimo hi, in vel lou vel a ding ta le. Chapter bol a ding ta le. Ne le tai ta le. Mangpa Pathen thu chel a chel tel a nangman ven chen nan. Ani dan dan ma kipa tah ni thei ding nangman damna hana pe ding kangaicha hi. Tunin Mangboi in, aloi lui le. Atate, anaote le, Pa Pathen, nangma pilna, thu chel a chel pilna. Pilna te nangman pe ding kangaicha hi. Bu le bal nanga hi a, in tel lou tel nanga hi a. Angen te koi pe ding tu Pathen nei te na koi kipa kong gel a. Amaute hoina sa ba mang pui tom sa dingin. Tuni hi, amaute jal a mo pui a, mo gom na pang te le. Ina mo do na pang te kong a nangman thu gel in lang. Ane ta pou te, an kone kha ta pou te le, asem kha pou te jong nangman te kham lou a. Nangma jal a dam tah ka doh theina ding le. Ka ne ka doh nangma min thupi a dam theina ding, nangma thupi na tong dingin, Mangpa Jesu kang la uva hi. Amen. Tunia lalutna thusahna inei, amtan hi banin, agel kia gel pha la chu lom le jong, Pathen min in kingaidam bai tuni, lalutna hung nei jo hi, hita e.